Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Herbal Alami TV, bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan sehat. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips, yaitu cara mengobati batuk yang disertai pilek. Oke, sebelum kita ke tahap cara pembuatannya, saya ingatkan bagi kalian yang belum berlangganan channel ini, silahkan klik tombol subscribe yang ada di bawah supaya kalian tidak ketinggalan ketika ada video terbaru. Oke, langsung saja kita ke tahap cara pembuatannya. Pertama-tama, kalian siapkan 1 ruas jahe dan juga teh bubuk. Kemudian, jahe ini kita potong menjadi tipis-tipis seperti ini. Jahe merupakan salah satu jenis tanaman rimpang yang memiliki banyak sekali manfaat dan juga khasiat yang sangat baik sekali bagi kesehatan tubuh manusia. Jahe juga bisa dijadikan sebagai obat herbal yang memiliki manfaat dan juga khasiat dapat membuat tubuh menjadi lebih hangat. Selain itu, jahe ini juga berkhasiat dapat mengatasi batuk yang disertai pilek secara alami. Nah, ketika sudah kita potong menjadi seperti ini, kemudian kalian tuangkan air hangat. Setelah itu, kita diamkan sampai air ini menjadi dingin. Nah, selagi masih hangat, kalian bisa menambahkan madu. Dan minumlah air rebusan jahe ini secara rutin setiap hari dan rasakan sensasi hangat juga rasa lega pada tenggorokan Anda setelah meminum ramuan herbal ini. Ramuan herbal ini sangat dipercaya dapat mengatasi batuk yang disertai pilek yang disebabkan oleh adanya infeksi. Jadi, selamat mencoba di rumah ya, dan semoga tips kali ini bermanfaat bagi kalian. Dan sekiranya video ini bermanfaat bagi kalian, silakan kalian bisa membagikan video ini ke teman atau media sosial kalian yang lain. Demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di video selanjutnya.